Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv Yis nim Nyiaj Xaiv Kawm zoo siab muaj sij hawm rov qab los ntsib nej dua ib zaug ntxiv thiab. Hnub no kuv yuav los qhia txog hais tias yog thaum koj muaj ib tshooj YouTube lawm, koj xav ua ib qho video los yog ua ib lub pob qhia rau kom cov tib neeg saib koj qhov video los yog nkag hauv koj tshooj YouTube ntawd los caum tiv tam subscribe thiab kom like kom share rau koj es koj yuav ua qhov video ntawd li cas. Yog yam li kuv qhov uas kuv ua rau hauv kuv qhov video xws li hais tias tshwm qab ntawm no yom. Qhov uas kuv ua video tshwm ntawm no es mus qhia tus ntiv tes taum hais tias kom mus nyem subscribe, kom like kom share qhov no yog ua li cas. Nej tsis tau txawj no ces nej los caum kuv qhov video no kuv yuav coj peb mus kawm thiab ua ua ke na. Tiam sis ua ntej no yog hais tias leej twg tsis tau muaj lub app KineMaster no ces nej mus download lub app KineMaster los tso rau hauv nej lub xov tooj nej thiaj li txiav tau, vim hais tias kuv yuav siv lub app KineMaster ntawm no coj los qhia txog txiav video li ua pum subscribe li ntawd na yom. Thiab ua ntej thaum peb yuav mus kawm ua ke ntawd yog nej leej twg tiv tam kuv thiab subscribe kuv lawm no los thov nej pab kom like kom share rau kuv thiab. Ho yog leej twg tsis tau tiv tam no ces thov nej pab los nyem pum tiv tam kom like kom share rau kuv ntawm no, kuv thiaj li muaj sij hawm video qhia txuas ntxiv li yav tom ntej rau peb sawv daws kawm ua ke na. Thiab los neb na ib qho ntxiv, ua ntej thaum koj yuav mus ua tau ib qho video qhia txog nyem pum subscribe kom like kom share ntawd no ces koj yuav tau npaj xws li ntawm no na. Qhov thib ib ces koj yuav tau mus npaj lub app recorder, lub app recorder ntawd yog ib lub app uas coj los siv npas thwv nab cos hauv koj lub xov tooj thaum lub sij hawm koj mus nyem pum subscribe ntawd es nws npas thwv tau ua video rau koj. Lub app ntawd nws zoo li ntawm no na, kuv mam muab rau nej saib nws zoo li lub ntawm no. Ces lub app no no ces nws ua tau ntau yam xws li txiav thaij video yom, thaij video pom nab cos pom thaij video hauv yus lub xov tooj na. Ces nej yuav tau siv lub app recorder ntawm no, yog lub uas thaum lub sij hawm nej mus npas thwv qhov video uas nej tab tom mus nyem kom like ntawd na yom, thiab nyem subscribe ntawd es kom nws npas thwv tau, yog lub app ntawm no na, lub app recorder no. Ces thaum nej npas thwv tau qhov video no lawm ces nej mam li coj los siv txiav rau hauv lub app KineMaster li kuv tau hais no na. Lub app KineMaster no yog lub uas tom qab koj tau qhov video lawm koj mam coj los txiav rau hauv. Ces ob qhov no yog ob lub app uas koj yuav tau npaj. Thiab tseem ib qho uas koj yuav tau npaj ntxiv, piv xam hais tias koj yuav mus nyem subscribe kom like kom share rau hauv koj tshooj YouTube no yom. Koj tsis xam maj yuav mus nyem tau rau koj li, tsis xam maj yuav mus nias tiv tam thiab subscribe los yog kom like kom share rau koj li tau na. Kom share mas tau tiam sis mas koj yuav mus nyem kom like kom tiv tam subscribe rau koj tshooj YouTube ntawd ces koj yuav ua tsis tau vim hais tias koj rov qab mus nias rau koj tshooj ces koj nias tsis tau na, YouTube lawv tsis pub. Ces koj yuav tsum siv ob tug npas xis na, koj yuav tsum siv ob tug npas xis los mus nyem. Piv xam hais tias zoo li kuv no yom, kuv tus npas xis, kuv tus channel yog Xam Phi No He Ha Channel no, ces kuv yuav tsum muaj ib tug npas xis uas tsis yog kuv tus npas xis no na. Kuv yuav tsum muaj ib tug npas xis uas tsis yog kuv tshooj YouTube no nkag los mus, piv xam tias kuv mus ua xws li kuv yog tus sab nraud na, los mus nyem tiv tam rau hauv kuv tshooj no ces kuv muab qhov video no thaij cia, mas kuv thiaj tau qhov video no coj los qhia txog pum nyem subscribe na, kom nej nkag siab li no. Ces yog hais tias nej muaj ob lub xov tooj no ces nej siv ib lub xov tooj yog nej tshooj channel tiag, ho ib lub xov tooj yog tshooj channel nej yuav los nkag los rau, nej yuav toob kas los thaij qhov video uas thaum nej nkag los rau hauv nej tshooj channel tiag nej yuav los mus nyem ua tiv tam ntawd na, nej yuav tau siv ob lub xov tooj li no. Tiam sis yog cas pes nej tsis muaj ob lub xov tooj, nej muaj ib lub li kuv xwb no ces nej siv ib lub los tau, tiam sis nej yuav tau mus siv ob tug email los yog npas xis Google hauv uas nej yuav los xab YouTube ntawd na, nej yuav tau siv ob tug npas xis ntawd. Nej tau siv ob tug npas xis ntawd ces ob tug npas xis ntawd ib tug los mus rau nej tus tshooj tshiab uas nej yuav los mus kuam tiv tam nej tus tshooj tiag na. Nej yuav tsum muaj li no na, ces nej thiaj li thaij tau qhov video ntawd. Ib pliag kuv mus thaij qhov video ntawd kuv mam li a thib vam me ntsis rau peb kom sawv daws nkag siab thiab. Yog li ntawd peb mus saib ua ke. Nws yog lub app no na, kuv yuav mus ua qhov video uas kuv mus kom like kom share thiab kom tiv tam kuv tshooj Xam Phi No He Ha Channel tso na, kuv yuav mus ua qhov video ntawd tso. Ces kuv mam li muab los mus rau tom qhov lub app KineMaster mas coj los txiav rau tod rau peb saib na. Piv xam hais tias kuv yuav mus tiv tam kuv tshooj ces kuv tiv tam tsis tau li qhov kuv qhia ua ntej ntawd, ces kuv yuav muab ob tug email ob tshooj na, kuv muab ob tshooj, kuv muab ib tshooj ntawd mus tiv tam kuv tshooj tiag no yom, ib tshooj uas tsis yog kuv tsis tso video los yog tso li cas los tau, tiam sis mas ib tshooj mus tiv tam rau ib tshooj no mas tsis txhob tias muab yus tshooj rov qab tiv tam yus tshooj xwb mas. Ces koj siv lub app no na, lub app mobile recorder no yog lub npas thwv na. Yog tias koj tsis muaj lub no no ces koj mus download hauv Play Store, koj mus download hauv lub app Play Store no tau ib yam thiab. Lub app Play Store no na, koj mus download hauv lub no kom tau lub mus nkag lub Play Store ntawd mus rub lub mobile recorder no kom tau los rau hauv koj lub xov tooj ces koj yuav tsum mus siv lub no na. Hais txog siv lub no ces koj taus tes rau ces nws yuav tawm lub pob daj daj li tom ib sab no los ces koj mus taus tes rau pob saum no na. Koj mus taus tes rau pob saum no ces nws npas thwv li os. Nws npas thwv koj lub nab co ces koj mam li mus thaij qhov uas koj mus nyem subscribe kom like kom share rau koj tshooj tiag ntawd na. Ces thaum koj npas thwv tau qhov video no lawm ces koj mam coj mus tso rau tom lub app KineMaster mus txiav rau tod. Ces peb yuav mus npas thwv ua ke, tam sim no kuv tsis tau npas thwv thiab os, kuv mus npas thwv ua ke na. Kuv thaij nab co lawm ces kuv npas thwv ua ke os. Nej nkag rau hauv lub, thaum nej pawj qhov npas thwv nab co ntawd tag lawm na yom, ces nej mus nkag rau tom lub app YouTube no xwb los tau na. Nkag rau tom lub no. Tiam sis mas lub no ces nej yuav tsum mus log in nej tus email uas nej tsis yog tus tiag na yom, tsis yog tus uas nej toob kas mus subscribe os, yog nej tus uas yuav los mus subscribe xwb os. Zoo li kuv tus tshooj uas kuv yuav mus subscribe mas yog Xam Phij Noob Channel, tiam sis tus no no ces nej saib taus tes rau qhov no na. Tus no no ces kuv yog, tam sim no ces yog kuv tshooj uas kuv qhia yaj no na. Kuv tshooj kuv qhia yaj no kuv yuav mus tiv tam rau tshooj Xam Phij Noob Channel no na. Ces kuv yuav tsum log in ne nam ntawm kuv tshooj uas kuv qhia yaj no, ces kuv mam li mus kuv tiv tam kuv tshooj Xam Phij Noob Channel mas thiaj tau os. Ces li no ces thaum kuv log in tau li no lawm ces kuv mus search los yog mus qhuab ham kuv lub npe tshooj na, mus qhuab ham kuv lub npe tshooj uas kuv yuav toob kas mus tiv tam ntawd. Vim kuv lub npe tshooj yog li no, qhov no mas yog kuv li xwb na, xav mus nej xav ua nej li mas nej yuav tsum ntaus nej li na. Xam Phij Noob, kuv lub npe tshooj mas yog li no, He Ha Channel no na. Ces ntaus lub search no, ntaus lub search no. Ces nws tawm plaws kuv tshooj no na, tawm plaws kuv tshooj uas kuv ua tiag tiag no no. Ces nej saib kuv los tom tus email uas kuv qhia yaj, tus tshooj uas kuv qhia yaj tod los rau tom tshooj no. Kuv tsis yog nyob hauv tshooj kuv tshooj na, kuv los tom tshooj uas kuv qhia yaj ntawd los rau hauv kuv tshooj Xam Phij Noob Channel no na, kuv muaj ob tshooj li no. Ces los txog qhov no ces kuv mus taus tes rau ntawm kuv tshooj no, taus tes rau tshooj no. Ces kuv mus saib kuv ib qho video, piv xam tias kuv mus taus tes rau qhov video no. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Kuv mus taus tes rau qhov video no ces kuv mus nyem pum no na. Kuv mus nyem pum no, kuv mus nyem pum tiv tam no na. Tiv tam. Ces nyem kod ka ding. Ces kuv mus kod like, kod li no. Kuv mus npas thwv tau li no na, npas thwv tau li no ces kuv mam li muab qhov video no coj mus tso rau tom qhov KineMaster na. Npas thwv li no tau os. Ces npas thwv li no tau lawm ces kuv mus tua, thaum kuv npas thwv tag li no ces kuv mus tua kuv lub app recorder tom no xwb mas. Thaum kuv npas thwv tau qhov video no ces kuv mus tua kuv qhov lub app recorder tom no na. Tib no ces kuv muab qhov video kuv pas tab kuv npas thwv tom lub recorder no na, coj los mus tso rau tom lub KineMaster tom no ces kuv coj mus ua vib thi kod like kod share rau tom no na. Lub app KineMaster no, yog leej twg tsis tau muab lub app KineMaster no ces mus download hauv Play Store los na, yog leej twg muab lawm ces taus tes rau lub no. Nej los mus nkag rau tom lub no li no ces nkag lub no ces nej los mus taus tes rau tus khab mais npuaj no na, vib thi txiav video tom KineMaster na, taus tes rau lub no. Ces nej mus lwaj 16:9 no na, lwaj kom rau to cuaj no na, taus lub no. Taus lub no tag ces hais txog kev ua qhov subscribe pem video no mas nej yuav tsum ua rau ntawm phwb lam tshaj xim khiaum li phwb lam xim khiaum xim ntsuab xwb na, nej txhob muab ua rau phwb lam lwm xim os. Yog nej ua rau phwb lam lwm xim ces thaum nej coj mus tso rau hauv nej qhov video ces nws lwv tsis tau qhov phwb lam na. Ces nej yuav ua rau nraum li kuv qhov no na. Thaum nej nkag los txog no lawm ces nej mus lwaj phwb, nej mus taus tes rau qhov media no. Ces nej mus lwaj hais tias phwb lam no, lwaj phwb lam no. Ces nej mus lwaj xim dawb tsis kuj tau, lwaj xim dawb no kuj tau, lwaj xim dawb no nej mus pauv xim los tau na. Lwaj tau li no tag ces nej mus taus tus khab mais tiv no. Thaum no ces tau daim phwb lam xim dawb lawm tiam sis peb yuav mus pauv xim ua xim ntsuab na. Muab nyuag rub kom ntev zog rau, taus tes rau ces plhws rub kom nyuag tau ntev zog no. Ces kuv yuav muab daim phwb lam no pauv ua xim ntsuab os, tsis txhob muab pauv ua lwm xim li na, yuav tsum ua xim ntsuab xwb xwb yam li kuv na. Rau qhov tias xim ntsuab mas thaum koj coj rov qab los mus txiav rau hauv lub app KineMaster lwm thib ob uas yuav mus pauv tshaj las no ces nws thiaj li pom kiag yus qhov video puas tab xwb na, thiaj li tsis pom ntau ntau xub ntawm yus lub xov tooj no na yom, thiaj pom li kuv qhov kuv qhia nej ntawd xwb na. Ces qhov no ces kuv mus pauv xim, thaum lwaj no no ces kuv taus qhov xim no. Ces kuv mus pauv xim ntsuab na, xim ntsuab, taus tes xim ntsuab. Kuv mus taus tes rau xim ntsuab, taus tes xim ntsuab no na, lwaj xim ntsuab lawm. Ces mus taus tes tes khab mais tim no. Ces thiab no kuv tau tshaj las xim ntsuab los, kuv tau daim phwb las xim ntsuab no lawm ces kuv muab kuv qhov video puas tab los na, qhov video puas tab kuv thaij tias kuv mus kos tiv tam thiab kos like kos share kuv tshooj Xam Phim Nob channel ntawd na yom, kuv mus muab qhov video ntawd los. Koj mus taus tes rau ntawm qhov layer no, taus qhov layer no. Ces koj mus taus rau qhov media no, media no na. Ces mus muab qhov video puas tab kuv thaij hauv kuv lub nab co kuv mus kos tiv tam ntawd. Qhov video ntawd nws nyob rau lub folder ntawm no, mobile recorder no na. Mobile recorder nws muaj ntau ntau lub folder rau cov duab video tiam sis yus npas thwv ntawd ces nws nkag los rau lub mobile recorder no. Mus taus tes rau lub mobile recorder no. Ces los mus muab kuv qhov video puas tab kuv mus nyem ntawd na, muab kuv qhov video ntawd, nws yog qhov tom hauv paus kiag no. Ces mus rub na, mus rub kuv qhov video puas tab kuv thaij hauv nab co ntawd yog qhov no na, taus tes rau no. Li no, li no tau los nkag rau hauv no, ces nej mus view kom txog rau qhov puas tab uas yus nyem kiag pum tiv tam ntawd na. Saib os, saib me me, ua kom loj zog yom, ua kom loj zog, kom loj zog saib. Saib os, saib nej mus no saib na. Nej mus tso video saib mus kom txog rau qhov uas toob kas ne nyem kiag ntawd xwb na, ces nej mam muab txiav tawm au qhov ntawd na. Qhov no daim phwb las luv lawm ces qhov video ntev ces txog qhov no ces nws daig os. Ces yog zoo li no ces nej mus taus tes rau daim phwb las, nej rub daim phwb las mus kom ntev thiab, rub plhws no mus kom daim phwb las kom ntev ntev os. Rub daim phwb las no mus kom ntev na. Ib pliag hais tias ntev dhau lawm peb mam txiav yeej tsis ua cas os. Nej saib na, thaum nej plhws li no ces nej pom qhov nej qhia no na. Plhws los kom pom qhov li no. Qhov no ces tsis muab lawm yom, mus muab qhov ntawm no, muab qhov uas nej nkag kiag mus nyem no na. Tsis tau txog thiab. Txog lawm. Li no. Ces qhov no na, thaum nkag los li no, saib kuv plhws, nej plhws xwb mas plhws li kuv plhws no ces nej nkag los no, ua ntej thaum tsis tau tiv tam na, los txog nej saib qhov no. Thaum li no, nej saib li no na, txog qhov li no xwb ces nej muab qhov pem hauv ntej no txiav tawm na, tam sim no nws nyob ncaj ncaj qhov uas tiv tam li subscribe na, qhov video yuav tab tom nyem subscribe thiab kos like kos share na. Ces nej plhws kom kab li liab no ncaj kiag qhov video li no ces nej mus taus tes rau qhov video na, taus tes rau qhov video. Taus tes rau qhov video no, ces nej mus nyem ntawm dab txiab no na, nyem dab txiab no. Ces nej mus taus rau qhov thib ib tias ตัดไปข้างซ้ายของหัวอ่าน no na, ces mus taus tes rau dab txiab qhov no. Ces nws txiav qhov video yus tsis toob kas ntawd mus na, ces vim tias qhov ntawd yog qhov yus pib thaij xwb, yus tsis toob kas, yus xav toob kas saib kiag qhov uas yus nyem pum tiv tam ntawd xwb na yom. Ces qhov video txiav lawm ces tshuav qhov tshaj las li phwb las xi khiaum tom hauv ntej ntawd yus tsis au ces muab txiav tawm thiab rov qab mus nyem rau qhov phwb las xi khiaum no. Ces mus nyem rau dab txiab, ces nyem yam qub ตัดไปทางซ้ายของหัวอ่าน no, nyem qhov no. Li no na. Ces nyem lub pum no, nyem kiag qhov no. Ces nej saib na, qhov video nws txav mus puag tod los, qhov video txav los puag tom no lawm na. Qhov video txav puag tom no lawm na. Tiam sis mas nej muab plhws los na, nej muab rub los, nej mus taus tes kom qhab, nej muab tus tes taus qhab no ntawm qhov video no na, ces nej rub los xwb mas. Taus tes rau qhov no, taus tes ces rub los li no, rub los rau tom hauv ntej na, rub los rau tom hauv ntej tom uas qhov lawm toob kiag tshaj las xi ntsuab no. Rub los li no, rub los kom sib sib txig li no xwb mas. Rub tau los li no lawm ces mus view saib me ntsis tso. Nej mus view saib qhov no. Txog kom qhov kos like kos share tso mam li txiav tawm na. Kos like, kos share li no na, yuav share rau qhov twg li no xwb os, ces nej yeej nyem yus li no. Niam yuav li no ces mus muab txiav na, muab qhov tom qab no txiav. Ces txog qhov no na ces nej mus taus tes rau qhov video dua, taus tes qhov ntsuab ntsuab, nej kuj taus tes qhov ntsuab no, es taus dab txiab. Ces thiab no ces mus txiav qhov tom sab laug tawm na, ตัดไปที่ข้างขวาของหัวอ่าน no na, mus taus tes rau qhov no. Taus tes qhov พื้นหลังสีเขียว xwb ces tshuav qhov video thiab os, ces mus taus tes rau qhov video thiab, taus tes rau qhov video no thiab, hauv qab no thiab. Ces mus nyem rau dab txiab li qub, nyem rau dab txiab. Ces nej mus nyem tes hais tias ตัดไปข้างขวาของหัวอ่าน li qub na, taus tes dab txiab no thiab, taus tes rau qhov no. Li no xwb ces nyem tus khab mais tis saum no na. Ces tau li no na, ces nej mus nyem view saib. Nej mus nyem pum no, pum view saib na, nyem pum no saib os. ติดตาม ces nyem กดกระดิ่ง Saib na, kom txog qhov กดไลค์ กดแชร์ na. กดไลค์ Li no xwb yom. Li no xwb na. Ces toob kas txij li no xwb mas rau qhov tias qhov lub nab taj ntawd yog tsis muab txiav tawm tso, nej mus txiav tawm dua na, rau qhov tias kuv, nej qhov yog nej ua los mus tsis kawg li ntawd ces tau, tab sis kuv qhov kuv ua ntau dhau ces kuv muab txiav tawm ib qho tso. Txiav tawm tom no tso. Kuv yuav txij li no xwb na. Ces thiab no peb mus muab lub nab taj ntawm no nws nyob txiav tawm kom txij li yus toob kas xwb na, mus taus qhov video no. Ces nej mus taus rau ntawm qhov เลื่อน rau hauv no na, qhov crop no na, plhws li no na, plhws los li no, plhws los txij kiag li no xwb na. Plhws li no xwb os, ces taus tus khab mais tis no, ces muab rub los hauv qab no, rub los hauv qab no, ces rov qab mus crop dua na, crop. Ces plhws los li no kom txog ntua li no xwb na, txog ntua li no xwb. Yog hais tias nej nyiam tiv tam xwb, nej tsis nyiam กดไลค์ กดแชร์ no los nej kuj plhws lub nab taj no los kom txog hauv qab no es pom kiag yus tshooj xwb los tau, tiam sis kuv ho nyiam kom pom กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ua si ces kuv tseg lub nab taj li no na. Lwm lawm no tag ces mus taus rau qhov tis no thiab. Ces tau na, li no xwb ces tau los. Tau qhov video no los lawm ces nej mus qhab nyais kom loj zog tau. Qhab nyais li no na. Qhab nyais li no tas ces nej mus, nej nyiam kom hais tias qhov video no xaus rau hauv nruab nrab, nej qhov video los xaus rau tom ntug sab twg ces nej muab txav sim kom no kuv tso nruab nrab. Ces mus taus qhov tis no. Ok, li no xwb ces tau no saib na. ติดตาม no na. ติดตาม ces nyem กดกระดิ่ง ces kuv mus กดไลค์ กดแชร์ Li no xwb. Li no tas xwb ces nej mus muab lub suab kuv hais lus hauv video no na, hauv video no muab lub suab lus. Ces nej muab lub suab puas tab kuv, nej npas thwv ntawd lub ntawm, yog nej tsis muaj suab no ces nej tsis lub los xij, tiam sis kuv muaj suab na yom. Puas tab thaum kuv a thib npais kuv muaj suab ces kuv muab qhov video no lub tawm na. Mus taus tej qhov video no ces kuv muab kuv lwaj los qhov no. Ces kuv lwaj qhov tias แยกเสียงออกมา no yom, แยกเสียงออกมา no na. Ces nws muab kuv lub suab lus tawm rau hauv qab no lawm ces tshuav qhov video qhuav xwb os. Ces kuv mus taus tej qhov lub suab lus no. Ces kuv muab lub tawm tau li no ces nej mus saib kuv view na. Kuv view lub sij hawm no ces nws tsis muaj suab li os. Li no xwb, li no xwb ces nej mus muab tus ntiv tes los na, nej muab tus ntiv tes los. Tus ntiv tes no ces tus ntiv tes taum no ces yog hais tias nej lub app KineMaster no nej tsis tau xiam nyiaj yuav li kuv ces nej tsis tau lub tus ntiv tes no los taum os. Ces nej mus rub hauv net los xwb na. Ces kuv mam qhia ib qho vib thi rub thiab. Ces kuv li kuv yuav los lawm ces kuv yuav lub app no lawm ces kuv muaj tus ntiv tes taum, nej mus taum tes rau qhov layer no. Ces kuv mus nkag rau ntawm lub pab hauv cai no. Ces kuv mus lwaj pab phej layer. Kuv muaj tus ntiv tes li no na, ces kuv muab tus ntiv tes ntawm no, tua xib maub no, taum tes rau qhov no. Ces kuv lwaj qhov no na, kuv xaiv tus ntiv tes no, taum tes no ces nyem lub pum saum no. Li no, li no xwb ces tus no yus xav maj nyob qhab nyais no tau na, ces muab plhws los li no. Kuv xav kom nws mus nyem pum no rau kuv, kuv muab tso pab mas hauv qab no, ces nyem tus mam tis saum no na, ces mus nyem preview. Nws taum tes no na, taum tes tau los. Saib ib zaug ntxiv. Tiv tam, li no. Tiv tam no tag thiab no mus กดกระดิ่ง na, ces กดกระดิ่ง. Xav kom kod kading thiab no ces nej kuj mus rov qab muab tus ntiv tes li qub dua los xwb mas. Yog hais tias nej tsis muaj tus ntiv tes nyob hauv lub app no ces ib pliag kuv mam qhia ib qho vib thim ntxiv na. Tau tes rau qhov no. Tus ntiv tes thib ob no, tso pab mas no, ces mus preview saib tsis raug chaw no los mam txav. Tiv tam, ces kod kading. Nws tso hauv qab zog no. Sim preview saib na. Kod kading, ces kod thab mus saum no ib tug ntiv tes ntxiv thiab. Nkag tsis yog lawm. Pais lub huam cai no, ces pais muab ib tug ntiv tes los ntxiv thiab. Tus ntiv tes no los ntxiv thiab. Siv txog peb plaub tug ntiv tes na, yog yus xav toob kas kom nws ua tus ntiv tes tom ob peb qho ces yus ua peb tug ntiv tes na. Ntiv tes no rub los rau qhov no. Pab mas no na, rau qhov tias nws ib nyuag txav ces yus tsum rau deb zog ntawm nws no na yom. Mus view dua na, ho paus no tuaj. Mus saib, tiv tam. Nws zoo li nws ua nyem tsis tshua yog sij hawm lawm no yom, li no. Saib dua tuaj na. Tiv tam. Kod kading. Ces kod lub saum no, ib nyuag qeb zog lawm lub no muab mus tom ntej zog no me ntsis li no. View dua. Li no na. Saib tom hauv paus no tuaj. Tiv tam. Kod kading. Kod thab mus. Li no. Tas ces kod like kod share ces nej kuj muab ntiv tes li qub thiab xwb mas, muab ntiv tes li qub no los rau. Lwaj tus ntiv tes los ces nej mus lwaj nws lem no na, lem no los tau na. Nej nyem ntawm tus lub xom nkhaus ntawd ces lwaj ntau mas. Li no. Ces mus nyem ok. Nws tsis yog chaw lawm, tsis yog chaw lawm yuav muab txav hauv qab os. Nws siab zog lawm na, muab tus ntiv tes no. Kuv muab tus ntiv tes no txav hauv qab na. Nyob rau qhov chaw tsis zoo ua kiag li na yom. Sim saib dua na. Siab zog thiab ib nyuag qis zog me ntsis thiab yog li no. Saib na. Ua ho qis dhau thiab. Kom ncaj ncaj li no. Saib na. Kod like ces kod share ib tug ntxiv thiab. Ib tug no ntxiv nyem rau ntawm qhov kod share thiab na. Ib tug ntxiv los rau ntawm qhov kod share thiab. Ib tug ntxiv, muab tus no kuj tau, tiam sis xyov tus no puas txav thiab. Tus no ib nyuag txav tom ntej zog. Txav kom ncaj kiag qhov kod share na, txav kom ncaj qhov kod share no. Ok, li no xwb na, saib tso. Kod like, kod share no na. Saib los saib na, tiv tam. Saib tas paus tuaj na. Tiv tam. Kod kading. Thab mus. Ces kod like, kod share, li no xwb na. Tau li no lawm na, tau li no lawm ces nej muab qhov video ntawm no coj mus npas thwv cia, muab npas thwv cia na, nyem lub pum tom no npas thwv na, nyem lub pum 3.0 tom no npas thwv na, tau qhov no. Ces nej mus npas thwv qhov video no na, npas thwv pes Full HD thiaj pom tseeb os. Ces mus nyem lub pum export no, qhov no nej xaiv raws li kuv no xwb mas, Full HD no xwb mas, 1080 no xwb mas, ces nyem export no na. Ces nws mus muab qhov video qhia txog no, nws mus muab export khaws cia na. Ces thaum nej muaj ib qho video uas nej yuav coj los loo hauv YouTube no na yom, ces nej xav qhia kom lawv kom tiv tam video ntawd nyob rau ntawm nej qhov clip na, ces nej mam muab qhov saj lam puas tab kuv nws ua no coj los mus tso rau na, kuv mam qhia vib thim tso thiab os. Tau nws export tag kuv mam qhia vib thim tso thiab na. Ok, li no xwb na, li no xwb ces tas los. Tas li no lawm ces muab tawm mus tso, kuv mam li mus qhia nej saib tias nws nyob rau qhov twg na. Nej nkag hauv no ces nws nyob rau qhov no xwb ne, nws yog qhov video ntsuab no xwb os, tau tias rau. Yog qhov no yog qhov video na. Nej tau qhov video li no lawm os, ces yog hais tias thaum nej yuav coj mus siv na yom, nej siv li cas no na. Kuv qhia qhov siv rau nej os, nej coj mus siv hauv nej qhov video nej yuav siv li cas no na. Ces peb rov qab mus nkag lub app KineMaster dua rau qhov tias kuv siv lub app ntawd txiav video xwb. Mus nkag rau lub app KineMaster no dua na. Thaum tes lub app KineMaster no, nkag rau lub app KineMaster li no dua ces nej mus muab nej qhov video los na, ces mam li muab tsham lam uas kom laib kom tshem ntawd coj los xob rau. Mus nyem khawb maim buaj no li qub dua, 16:9 no. Ces nej mus rub nej qhov video nej toob kas upload na yom, nkag media no. Ces nej mus nkag qhov camera no, piv xam li no na. Piv xam hais tias qhov nej muab qhov video no yom, muab qhov video no, nej muab qhov video nej toob kas upload na, rub qhov video ua ntej os. Ces mus taum tes rau tus khawb maim tiv pem no. Ces qhov no na, piv xam hais tias nej xav, kuv txiav tawm qhov no me tso yom. Nej xav kom tawm thaum lub sij hawm nej hais lus no nws tawm qhov kom laib kom tshem rau hauv nej xub ntiag hauv qab no na yom. Ces nej muab qhov video loj los tso no tag ces nej muab qhov tsham xim ntsuab ntawd coj los tso xob na. Mus nkag ntawm qhov layer no, ces mus nkag qhov media no. Ces nej mus muab qhov no no nyob rau lub folder export no na, taum tes lub export no. Ces nws yog qhov ntsuab ntsuab no, qhov ntsuab ntsuab no taum tes rau qhov ntsuab ntsuab no. Taum tes tau li no los rau tom no lawm ces, kuv qhov daim no txog ntej no. Taum tes los tau li no lawm ces nej muab qhov no ib nyuag txav nram ntej zog no xwb, txav hauv qab zog no. Ces nws yuav tshooj nej qhov video li no na. Tiam sis txhob poob siab os, nej mus muab qhov tshaj las xim ntsuab li phwb las xim ntsuab no tshem tawm xwb mas. Nej mus taum tes rau qhov phwb las xim ntsuab no. Ces nej los los hauv no na, los nkag tus chroma key no na. Nkag tus chroma key no, taum tes tus chroma key no. Ces nej mus pawj no na, nyem qhov pum pawj no. Li no xwb. Li no xwb ces nyem lub pum mais tiv saum no, peb mam saib tsis zoo mas kho na, tiv saum no. Ces xim tso mus na. Nws tawm li no los ne. Ua ntej thaum koj yuav mus ua tau ib qho video qhia txog nyem pum subscribe, kom like, kom share ntawd no ces koj yuav tau npaj xws li ntawm no na. Qhov thib ib ces koj yuav tau mus npaj lub app recorder, lub app recorder ntawd li no xwb. Ces tau liab lov li no lawm na, ces nej taum tes nej qhov video no tag ces nej mus npas thwv xwb ces tau na. Ces kuv tsuas qhia los txog li no xwb.